Ku Kenya kukuchitika zionetsero anti-government protest. Anthu sakukondwa ndi mmene boma likuyendera. Katundu wakwera mitengo, ntchito zikusowa, komanso anthu ambiri akuzunzika ndi njala. Mu nthawi ya kampeni, William Ruto analonjeza kuthana ndi ulova, kuthana ndi njala, kutsitsa mitengo ya zinthu, zipatala zaulere, kumangira nyumba anthu osauka, kupereka ngongole kwa chinyamata ndi zinthu zina zambiri. Iyeyu anatsimikiza kunena kuti adzakwanisa zonsezi pasanathe miyezi 3. Koma atangokhala president mwezi wa August 2022, palibe chimene chikusintha. Anthu akuvutika kwambiri, nkumatiso bola kale. Asanabwere president ameneyu, ku Kenya kunali Uhuru Kenyatta. Iyeyu anakhazikitsa masubsidy osiyanasiyana, monga ngati subsidy wa mafuta galimoto, subsidy wa ufa, fertilizer, komanso subsidy wa magetsi. Tiyerekeze ufa uli pa 400 kwacha pa kilo. Iyeyu ankapereka ndalama ku mafakitale opanga ufa ndi cholinga choti autsitse kufika pa 200 kwacha. Ku nkhani ya magetsi, ankapita ku makampani opanga magetsi ngati Eskom ndi kupereka ndalama ndi cholinga choti azigulitsa anthu magetsi motchipa. Uhuru Kenyatta ankachita chimodzimodzi ndi makampani ogulitsa mafuta galimoto ngakhalenso fertilizer. Anthu ankakondwera kwambiri ndi khalidwe limeneli limene ankachita Kenyatta, chifukwa zimawathandiza kuti azigula zinthu pa mtengo otchipa. Koma atangoyamba kulamulira William Ruto, anachotsa masubsidy onsewa. Iyeyo anauza anthu kunena kuti masubsidy amenewa analosafunikira ndipo anaonjezera mitengo. Miyezi 6 yokha ya ulamuliro wake, mafuta galimoto, ufa ngakhalenso magetsi zinakwera mosakhala bwino. Panopa anthu akugula 1 kg ya chimanga 1200 kwacha, ndipo 50 kg ili pa 60,000 kwacha. Salary ya munthu wamba ku Kenya, labor, ili pa 150,000 kwacha pa mwezi. Ndiye pomwepo achosepo 60,000 ya chimanga. Rent pompo ngakhalenso school fees. Anthu akumva kupwetekatu kwambiri mdziko limene. Of course tikudziwa kuti kunonso ku Malawi tikumva kuwawa, komabe tinalimba mtima. Chifukwa mu 2020 tinanamizidwa ndi tosalayanse kunena kuti zinthu zidzasintha. Tidzagula mafuta a galimoto pa mtengo wa 200 kwacha, koma panopa tikugula 2,000. Ndiye tinalimba mtima. Koma anzathu awa ku Kenya 2022 avotera William Ruto, amenenso anawalonjeza chimodzimodzi, ndipo lero akulira ndi kukukuta mano. Zimenezi ndi zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuti anthu ayambepo mademo. Anthu amenewa akumukakamiza William Ruto kuti abwezerese masubsidy amene ankapanga Uhuru Kenyatta. Komabe Ruto akana kunena kuti zimenezi sizitheka, olo anthu atapanga mademo daily, koma iyeyo sangabwezerese masubsidy amenewa. Mwina ambiri mukhoza kumadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani William Ruto anachotsa masubsidy ofunikira ngati amenewa. Chifukwa choyambirira chimene anachotsera ndi nsanje. Mukudziwa inuyo kuti mapresident ambiri amene amati akalowa amayamba kuchotsa zimene anzawo amapanga, amene akuti ndiye kuti chinthu chikatchuka kwambiri sinditchuka ineyo, adzatchuka amene wayambitsayo. Ndiye masubsidy amenewa otsitsa mafuta a galimoto, kutsitsa magetsi ngakhalenso ufa anayambisa anali Uhuru Kenyatta. Ndiye iyeyu akuona kuti it's a political game kwa iyeyo. Ndiye chifukwa chake wankuganiza zoona kuti ndithetse zimenezi ndikhazikitse zanga. Chifukwa china chimene chachititsa kuti iyeyo achotse masubsidy amenewa ndi bungwe la IMF. IMF inauza dziko la Kenya kunena kuti lichotse masubsidy amenewa pofika Oktoba 2022 ndi cholinga choti apasidwe ngongole ya $2.3 billion. Inu mukudziwa kuti IMF ngakhale kwathu kuno amatipasa makondishoni tikafuna ngongole. Anatiuzapo kunoko kunena kuti mugulitse makampani aboma, mugwetse kwacha, musiye kupereka fertilizer subsidy ndi zina zambiri.
chimodzimodzinso ku Kenya IMF yawauza kuti achotse ma subsidy ngati akufuna ngongole, and that is why William Ruto walolera kuchita zimenezi. Nthawi inake pamene Chakwera ankapempha ngongole ya IMF kumene kuja ku America, anamuwuza una kuti achotse fertilizer subsidy, and tikuona kuti mu nthawi ya Chakwera fertilizer subsidy sakuyenda bwino. Sikuna kuti Chakwera uja kufuna yayi, tisachite blame Chakwera, koma tichite blame bungwe la IMF. Chifukwa iye uja Chakwera akufunisisa kuna kuti athese program imene ya subsidy potengera ndi malangizo amene walandira kuchoka ku IMF. Komabe iye uja kunkhani za ndale akuganiza una kuti ndikathesa izi ndiye kuti ineyonso ndipeza mavuto pa nkhani za ndale sinditchuka. Ndi chifukwa iye uja kukakamirabe program ija, koma mbali naye akufunisisa ataisiya chifukwa IMF yamuwuza kale kuti uthetse ma subsidy. IMF sigwizana ndi subsidy. Sindikudziwa kuti IMF maganiza chani, chifukwa ndikunena pano ku America kuli ma subsidy, ku India ngakhalenso Brazil ndi maiko ena ambiri, New Zealand kuli ma subsidy. Koma chifukwa chani amaganiza maiko osauka kupereka subsidy kwa anthu awo? Taonani apapa kupezeka kuti Uhuru Kenyatta amapereka subsidy wa mafuta galimoto, subsidy wa magetsi, subsidy wa ufa ngakhalenso fertilizer. Koma William Ruto wathetsa ma subsidy enawo ndikunena kuti ndosafunikira. Wathetsa izizi chifukwa chona kuti IMF yamuwuza kunena kuti tikufuna tikupase ngongole, ngati tikufuna kuti tikupase ngongole ya $2.3 billion ukuyenera uthetse ma subsidy amenewo. Ndiyebe anthu ambiri ndokwiya ndipo ayambapo kuchita zionesero zokakamiza president ameneyo kuti atule pasudi ndo. Kupatula mavuto amene akumana nawo, William Ruto wachitako zinthu zingapo zakupsa. Mwazina anthu akumuyamikira chifukwa chosankha nduna za chizimayi. Almost 50% ya cabinet ya William Ruto ndi azimayi. Ndiyebe maiko ndi anthu osiyanasiyana akumuyamikira chifukwa chosankha cabinet 50% azimayi. William Ruto anakhazikisanso ntchito za mitengo. Cholinga chake akufuna kuzala mitengo ku Kenya yokwana 5 billion. Iyeyu anatsisanso mtengo wa fertilizer kutoka pa 50,000 kwacha kufika pa 27,000 kwacha. Palinso ngongole imene anakhazikisa yotchedwa Hustler Fund imene akumapereka kwa chinyamata. Komabe ngongole imene sikununkha kanthu, chifukwa anthu akatenga ngongoleyo akungothera kudyera. No business is working in Kenya. Nkhani yayikulu ndiona kuti mukuonanso kumalawi kuno ma business sudakumayenda kwenikweni. Anthu alibe ndalama zikusowa, ndalama zakunja zikusowa, chimodzimodzinso ku Kenya zikuchitika zimenezi. Ndipo chifukwa chake ma business aja sakuyenda. Ndewolo anthu apasidwe ngongole, kumalawi kuno tikuona anthu akulandira ngongole ena zanife ngakhala kupasana mubisa. Koma ena akulandira ngongole zanife, ndipo akapasidwa ngongole zimezi jazo akulephera kupanga business yoneka bwinobwino chifukwa chona kuti ma business iwo sakuyenda. Mapeto ake anthu akumangotenga ngongole ija ndikudyera, kwagula chimanga, kwagula nkhuku ndi zina zotero, basi kena kazikwenyedwa. Mwachidule ndikuzeni kuti zambiri zimene analonjeza pa kampeni, monga kuthana ndi ulova, kuthana ndi umphawi, kutsitsa mitengo ya katundu, zipatala zaulere, kumangira nyumba anthu osauka, zonsezi sizinatheke. Mkulu ameneyu William Ruto ndi wabodza kwambiri. Tiyene zoona pano. Inalipo nthawi yake pamene anaonjeza kupereka ma laptop kwa mwana aliyense wa primary kuyambira standard 1 mpaka na 8. Tangoganizani mmene tili ku Malawi kuno. President kapena munthu wina wake pa kampeni azitionjeza kunena kuti kuchoka ku Nsanje ukafika kuchitipa ndi kuchoka kunkhotakota ukafika ku Mchinji, mwana wina aliyense wa primary kuyambira standard 1 mpaka 8 ndizampasa laptop. Tangoganizani. Chifukwa mmene kuli ku Malawi kuno pali makampani ena ona kuti even laptop amayisowa, koma ndi makampani. Ndipo boma likunena kuti lidzapereka laptop kwa mwana wina aliyense kuyambira standard 1 mpaka 8 from Nsanje tuchitipa nkhotakota tunchinji. Ndimenenso analonjezera William Ruto wauza anthu aku Kenya kuti ndidzakupasani ma laptop ana nonse ku primary 1 to 8. Pena pake sindiuza kuti ku Africa kuti paganiza chani. Timaganiza mopusa kwambiri. Chifukwa munthu akamatilonjeza chinthu sitimaganiza mozama. Kumalawi kuno ena anatuza kunena kuti ndidzakupasani sabato kuchoka ku Nsanje ukafika kuchitipa. Bakili muuza analonjeza zimenezo. Koma sabato sanapereke.
kunabwera wina anatilonjeza kunena kuti aliyense azadya katatu, koma kuti inuyo iyeyo kudya katatu kwache azakupasani motani? Pano chifukwa mukaona lijenkha anatilonjeza ena tizabweresa kuno bullet train within 5 years tizabweresa bullet train. Tikunena pano ngakhale foundation ngakhale mwala wa maziko sanayike tili mu 2023. Ndi nthawi zambiri tikamalonjezedwa zinthu tikuyenda kumaganiza kuno bwino, chifukwa chona kuti malonjezo enawa amakhala bodza. William Ruto akudzudzulidwanso kwambiri chifukwa cha ubale wake ndi makhoti. Pali mphekesera imene mamveka ku Kenya yoyena kuti mkulu ameneyi amakonda kupereka zinyengo kwa makhoti, kwa majaji, ndipo akuti ali pa ubale wabwino kwambiri ndi majaji akumenekoko. Ambiri akuona kuti zimenezi zikhoza kubweretsa zipolowe kutsogolo, chifukwa anthu azasiya kukhulupirira majaji poganizira kuti ali ndi mbali. Timaona maiko ena ngakhale kumalawi kuno zigamulo zina zimachita kupereka mafunso kuti kodi zimenezi zachokera kwa majaji kapena kwa anthu andale. Ndiye anthu akakwiya ndi zigamulo zimene zijazo amayamba kupha majaji, amayamba kuotcha manyumba majaji, komanso nthawi zina atha kubweretsa ana ake kupezeka kuti kubweretsa tine kuti boma kukhala ungovernable, kuyambisa zipolowe zosakhala bwino, majaji kuphedwa, komanso kupeza mavuto osiyanasiyana chifukwa chona kuti palibe chilungamo. Ndiye nthawi zambiri majaji akamagamula milandu amayenera kuti azigamula mosakondera, chifukwa anthu akatopa zimabweretsa zipwirikiti. Ndiye ku Kenya anthu akumudzudzula President Ruto kunena kuti ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi majaji, zimenenso zikupangisa opposition kumakhala ndi maganizo aupandu. Pamene anali vice president, William Ruto ankanyoza kwambiri boma la Uhuru Kenyatta. Mbali nayi ankalonjeza anthu zambirimbiri. Taonapo ma vice president akumalawi konkuno akutuluka mboma kumayendera magalimoto aboma ndi kumakanyoza president, kumunyoza ndithu kuti amene sakwanisa ndi okuthandire emwakuti. William Ruto amapanganso chimodzimodzi kumanyoza boma likatsitsa mafuta agalimoto, iye amanena kuti kudatsitsa kufika pa 600, ine ndidzatsitsa kufika pa 200. Kudatsitsa chani? Atsitsa shuga, ine ndidzamutsitsa shuga kutoka pa 500 kufika pa 100 kwacha. William Ruto apangapo zimenezo ndipo anthu akhala kumukhulupirira. Atangovotedwa pa chisankho ndi kukhala president, zinthu zaipiratu ku Kenya kuposa poyamba, ndipo iyeyu akamalankhula akumawuza anthu kunena kuti mundidikire kaye, mudekhe, ndipaseni nthawi. Ndiye anthu aku Kenya akumamufunsa kunena kuti tikupasa nthawi bwanji poti unatilonjeza kuti within 100 days udzasintha chilichonse. Pamene patu ndi pamene pabwera zipolowe, mukuona anthu akumenyana kumene kuja, kumenyana ndi apolisi kuyambira pa 20 March kuzafika mpaka lero. Anthu akuchita zionesero ku Kenya zokakamiza iye kutula pasi udindo olo else akwaniritse malonjezo ake. Ndimene zikukhalira kumeneko ku Kenya.